Pan oedden ni'n iau, er ein cyrffod mor frau, roedd 'na awydd cryf i ddyfal barhau. Rwan yn hyn, da ni'n styfnig a blin, ond er hyn, yn dal i wenu'n mhob llun. A ti'n amau'n gryf fod y byd yn troi'n gynt nag o'r blaen, wrth i'th feddyliau garlamu ymlaen. Mor frwd, mor ddiwyd, fel mor ddwyl â chi, mewn ymgais i siapio dy hun. Ond fel na wyt ti a fel yna ti fod, does na neb arall fel chdi yn bod. Wyt ti erioed wedi teimlo dan dy rwyd y rai hyn sy'n dweud na fuon ni erioed? Glywis di'r ffaith mai dim ond dy iaith sy'n wahanol, sy'n dy ddal di yn ôl, ond mae'n anodd gweld yn glir pan wyt ti dan draed, a phan mae'r ofnau yn llifo'n dy waed, mi wel hwy ar dy ddwy droed dy hun, na phan ti'n plygu dy lin. Achos fel ma da ni a fel hyn da ni fod, does na neb arall fel ni yn bod. Yn awr o bob stryd hyd at lwyfan y byd, y mae pawb yn syllu'n dawel am fyd. Ar ambell i gawr, a'i twrw sy'n fawr, maen nhw'n bygwth ysgwyd seiliau ein byd, ond na sylwais di ar y rhai ar y bobl llwyd. Gymaint sy'n ysu am byw yn y tŷ, pa mor fawr yw cawr sydd yn caru gyd. Fel concroeg y wylydd ei hun. O, fel ma da ni a fel hyn da ni fod, does na neb arall fel ni yn bod. Does na neb arall fel ni yn bod. Wel, Bronwen, dyma ni. T'bo' beth? Wel, hoff bethe fi, canu yfe? Ia. A cwrdd 'da pobol enwog. Ia, Happy a siarad. days. A siarad! Bronwen Lewis ydw i. A fi 'di Rhys Meirion. A 'da ni'n dau wedi bod mor lwcus i gael canu efo rhai o enwau poblogaidd y byd cerddorol. A nawr, 'dyn ni'n rhoi'r cyfle yna i berson lwcus. Ffion, dyma hi, wela i hi. I gwrdd a pherfformio gyda'i arwr cerddorol nhw. Ar ôl iddyn nhw enwebu eu hunain, neu cael eu enwebu gan rhywun arall fel sypreis llwyr. Dwi 'di stopio crynu a crio so ma' hynna'n ddechra baby. Gewn ni'r straeon tu ôl i'r arwr. Ti isio deud wbath, mae'n un ffordd o fynegi fo ydi sgwennu cân. Ambell berfformiad. A gorffen ar uchafbwynt. Perfformiad arbennig o flaen llond lle o gefnogwyr. Fysa go. Dwi 'di cyrraedd ysgol ym Mhen Llŷn, a heno mae 'na gôr lleol yma wrthi'n brysur yn ymarfer. Dwi'n clywed nhw'n canu. A dwi ar fin rhoi sypreis llwyr i un o'r Sopranos sy'n superfan Bwncath. Mi gafodd ei enwebu fel nifer o ffans eraill am y cyfle i berfformio efo'r band. Bydd un o'r criw lwcus yma yn cael canu gyda'i arwr. Waw! Sŵn da! Mae'n ddrwg gynna i'm ddistyrbio'r ymarfer, Gwenan a phawb, ynde, ond Dwi'n chwilio am Ffion, dyma hi, wela i hi. Helo, Ffion. Ti'n iawn? Na ti. Rwan ta, mae gynna i neges bach yn fama i ti, oce? Okay? So, pawb i wrando. Haia Ffion, uh, Elidir Glyn sy'n yma o Bwncath, clywed bod chdi'n ffan o'r band. Felly, dyma fi'n dy wahodd di ddod i ganu efo ni yn fuan. Edrych ymlaen i dy gyfarfod a na i weld chdi fuan. O, tyd yma, tyd yma. Mae mor braf glywed dy lais. Ie, arwr Ffion ydy Elidir Glyn, y canwr gyfansoddwr gwerinol o Eryri a phrif leisydd un o fandiau prysuraf Cymru, Bwncath. Mae ticedi i'w gigs fel aur, a maen nhw 'di creu argraff fawr efo'u halawon gwerinol heintus. Does 'na neb arall fel fi yn bod. Ti'n mynd i fod yn canu efo Bwncath, oce? Pryd? Dwi'm yn deud, bydda i mewn cysylltiad, oce? I adael ti wybod mwy. Na, dyn nhw'n... Dydy Elidir Glyn ddim tu allan yn barod, yna. Nes i literally roed meddwl swn i'n ennill y cyfle yn hyn achos mae gymaint o bobl yn massive fans o Bwncath. A tria ganu wan, dwi'm yn gwybod sut ti'n mynd i ganu. O'n i'n siarad â'n ffrind am hyn, nes i jyst meddylio ar cyfle sy'n wych fysa, so fedra i'm coelio na fi sy 'di cael y newis drwy Gymru, mae'n nuts. O, dwi'm yn siŵr iawn be' nath ddigwydd, oedden ni'n canu ymarfer a jyst gweld chi'n dod i fewn a oedd neb rili gwybod be' oedd yn mynd ymlaen. Yym, sioc, ond dwi mor hapus iddi. Mae'n haeddu hyn, mae mor lyfli, tu fewn ac allan. Mae pawb yn caru Ffion. Nes i gael yr album i car fi, dwi stopio gwrando arno fo. Mae'n jyst cael fi trwy'r amser rili calad yn bywyd fi. Diolch! Dwi'n rili edrych ymlaen i gael cymryd rhan. Diolch. Wel, Bronwen, bwncath amdani. Bwncath. E? Ydych chi'n ffan? O, wrth y modd. Maen nhw'n anhygoel, di, maen nhw jyst i dal dychymyg, maen nhw bron iawn, sa ti'n dweud bod nhw'n, dwi'n bo, phenomenon, ti'n bo, maen nhw jyst yn... Beatles Cymru. Hei, ti'n bo be? Mae bwncath mania yn digwydd. Absolutely, Ynddo? Mae Elidir wedi gofyn i ni gwrdd â fe yma, ym Mangor Ucha, a dwi 'di clywed fod y lle 'ma gyda cysylltiad efo'i fand Bwncath. Wel mae'r lliwiau'n dal i droi o dy gwmpas, yn chwyrlïo oddi amgylch dy ben. Dwi'n meddwl bod ni wedi gyfarfod o fan hyn, Lee. Lle sy'n siwtio ni i'r dim. Rascals. Yeah, come on! A da ni'n dau'n edrych ymlaen yn fawr, gan bod ni rioed 'di gyfarfod o o'r blaen. O, dyma fo. Nice i gwrdd â ti o'r diwedd. Helo. Brilliant. Sut ti boi? Ti'n iawn? Iawn, diolch. Ie, reit da. Da iawn. Diolch i Sala. Dod lawr. Helo. Ie, neis da. Mae reit digri pan yn cael yn cyfeirio ato fel arwr, lle mae'n... Um, uh, Wel, mae'n fraint, ond mae hefyd yn teimlo rhyfedd. Mae'n braf cael rhywbeth bach yn ôl i'r fans uh, uh, drwy wneud rhaglen fel hyn a cymryd rhan, felly barod i gydweithio, awe. Awe yn wir. Treuliodd y leader flynyddoedd yn yr ardal yma fel myfyriwr yn astudio oceanography, a heddiw mae e'n rhoi to bach i ni. Reit, felly y lle cyntaf sgynna fi i ddangos i chi um, ydy lle o'n i'n byw yn trydydd flwyddyn. O, oh, ie. Uh, sef y tŷ yma, yma, rhif 5 dros y ffordd. Waw. Yym, ie, dio'm byd arbennig 'lly, ond yy jyst isio dangos y daith o fatha lle o'n i'n dechrau canu a ballu. A oedden ni'n canu mewn partis yn fan'na ar ôl noson allan a ballu a o'n i'n sgwennu caneuon. O'n i'n sgwennu Caea yna a fersiwn cynnar o Haws i Ddeud a ballu a lot o... Sa walia 'na'n gallu siarad ia? Wel ia. Swn i'm isio nhw siarad, dwi'm yn meddwl. Am bod ni'n hwyr yn cael tŷ wedyn, nathon ni gael ein rhoi tu ôl. Yn selar yr y landlord. O ia? Yn y tŷ bach, bach, bach rownd y gornel yma, dwi'n dangos i chi O, 'na fo. Grêt! So wedyn y flwyddyn canlynol, ar ôl fi wneud y nhrydydd blwyddyn, o'n i'n neud y masters a wedyn o'n i'n byw yn y tŷ yma. Fan 'na? Ie, hwn 'di ffenast y gegin. 'Na fo. Ynde? Ond oedd o'n siwtio doedd? Oedd, oedd. Ie. Yeah. Wedyn fan hyn nes i sgwennu Barti Ddu a lawr y ffordd a caneuon fel 'a i gyd hefyd. So oedden ni'n sgwennu'r caneuon yna yn fama. O Barti Ddu, tria weld drwy fy llygad i, mi welai'r don, ond does dim rhyddid arni. Tŷ wedyn oedden ni'n byw yno fo oedd Bala Bang maen nhw'n galw fo. Tŷ anferthol, mae'n fflatiau rwan. Bahafia. Mae o fatha... Mae o yn lot mwy moethus. O, yndi? O lawer na, na fan hyn. Na'r selar. Felly gewch chi weld fydd o'n reit spectacular. O, come on then. Brilliant. Ar dôl di. O barti ddu, wrth mi weld Mae dipyn o sgwennu mynd ymlaen yn fan hyn hefyd. Oedd, oedd, bendant, oedd. Dyna ni'n neud efo lot o'n amser sbar, dweud gwir. A da sgwennu, ych chi'n dechrau 'da'r geiriau gynta neu, neu'r alaw? Dio byth i fi yn geiriau gynta, dweud gwir. Reit. Dwi byth yn sgwennu fo fel 'a. So dwi bob tro efo rhyw fath o gerddoriaeth yn, yn mynd ymlaen gynta, yeah, yeah. cyn bod fi'n rhoid geiriau iddyn nhw. Ond um, na, dweud gwir, mae'r lot o'r caneuon dwi'n sgwennu hyd yn oed rwan, trio gorffan y rei o'n i'n sgwennu pan o'n i'n fan hyn ac yn fan'na, dwi dal i fod, achos oedd gynna i ryw 100 o ganeuon a mwy, dwi'm yn gwybod os dwi erioed 'di cyfri nhw. Ie. Ond jyst petha heb eu gorffan. Haws i ddeud hwnna ar yr albwm dwytha, newydd orffan sgwennu fo ryw chydig blynyddoedd yn ôl dwi, ond gath o'i ddechra 10 mlynedd yn ôl de. Waw. So ma' a ma' lot o'r caneuon yma 'wan fydda i'n gorffan ar rei dwi 'di sgwennu fan hyn ac yn fan'na. Ie. Ar gyfer yr albwm nesa swn i'n ddychmygu de, bendant. Ie, ie. Ie, felly yr stop ola sy gynna fi ar y tour i chi heddiw ydy lle arall sy'n yym meddwl lot i fi yn bersonol. Ia. Yn y cyfnod yma fan'na oddan ni'n mynd i drio'n caneuon allan i'r Glob i chwarae mewn nosweithiau meic agored neu math yna o beth. Felly ia, ac ella gawn ni'n diod yn fan'na 'fyd. O! O'r diwedd. O'r diwedd, eh? Awe. Y dref wen yn y dyffryn. Nôl yn 2014, mi gychwynnodd Elidir ganu gyhoeddus a gigio am y tro cynta', yn un o dafarndai mwyaf adnabyddus Bangor, y Glob. Yma'n aros amdano ni mae gweddill aelodau band Bwncath, Twm y drymiwr a Robin y gitarydd, gyda rhywbeth bach i dorri syched. A sut dych chi 'di ffurfio fel band yn yn wreiddiol de? Pa mor hir chi 'di bod 'da'ch gilydd? Ma' wnna'n stori hir yndi? Yfe? Ma' 'da ni amser. Ond ma' gyd 'di dechra yn fama, sydd yn neis. O cŵl. O'n i'n byw yn Llundain ar y pryd so o'n i'n dod adra yn eitha amal don ar weekends ne' be' bynnag. A wedyn o'n i'n sylwi na chdi chwara 'ma yn eitha amal. A wedyn jyst dros amser t'o' licio'r llais a a isio recordio dwi me'wl 'de? Do, a wedyn oeddach chdi... Recordio cwpwl o sengla. Dwi me'wl do nes di ga'l ni fewn i recordio sengla a ballu oedden ni'n neud demos a ballu gynta yndo? Do, so athon ni a cappella yn Pentyrch. Ie. O A neud cwpwl o fan 'na a wedyn nath o jyst snowballio o fan 'na rili do? Sôn am gigio de, 'dach chi mor brysur de, ma' faint o gigs 'dach chi 'di neud yn y ers 2018, mae'n siŵr bod o'n y cannoedd miloedd falle, dwi'm yn gwybod. Wel, cannoedd yn bendant. Lot de. Dach chi'n dach chi mor brysur. Oes hoff gân gan y band, fel cân gwreiddiol chi 'di creu? O ran yr hoff un i berfformio, dwi'n meddwl 'di fel hyn 'dan ni fod, jyst achos mai honna 'dan ni'n gorffan efo bob tro a honna 'di'r un sydd fwya yym hwya honna 'di'r un lle ti'n clwad y dorf yn canu mwya dwi'n me'wl swn i ddeud. Mae'n siŵr bod o'n uffern o werf pryd o'ch chi fan'na a 'dyn ti'n gallu sefyll yn ôl o'r meic bron a gadal iddyn nhw ganu yn enwedig y gytgan yn fan'na. Ma' hwnna'n deimlad arbennig yndi? Ie ie. T'o' bod o jyst ddim y cytgana mae o'r penillion a pethe dyna dyna dwi'n meddwl. Ma' nhw'n gwybod y middle eight. Ie ie ti'n gwbod dyna fe. T'mo'? On' ma' nw ma' nw rili yn gwbod y geirie 'de mae o ma' nw'n ma' nw'n ffans ma' ffans da chware teg. Yndi. Ar ddiwadd y set ar ôl neud fel hyn 'dan ni fod yr unig beth dwi me'wl sy'n codi'r dorf hyd yn oed yn fwy a 'dan ni'n sylwi dros yr hafa dwytha ydi Yma o Hyd 'de? Efo'r cysylltiad efo ag y cysylltiad efo'r pêl-droed a bod dim mae 'di ca'l ryw adfywiad. A wedyn pan 'dan ni'n canu fo ar diwedd 'yn set nathon ni neud am y tro cynta yn yy yy yn y gigs cymdeithas. O ie. Achos oedden nhw wedi gofyn i ni neud. Do do do. Tregaron yn fan'na de? A wedyn ers i ni neud o fan'na 'dan ni'n neud o lot ar ddiwedd set ŵan achos mae jyst yn codi pawb eto. Ac o Cymru mynd i fewn i Cwpan y Byd 'fyd dwi'n meddwl doedd? Oedd. Gan bo' ni yn yr union leoliad lle cafodd y band ei ffurfio, doedd 'na mond un peth amdani. 'Na ni. O, off i'r strap i'r un. ganu hefyd. Ar y long a'r plan y lladron Bob gŵr sy'n graig i galon A pris ei pen am pwyso'n drwm bob dydd Ond wrth fod yn adlewyrchol Mae weld yn dra dderbyniol I dalu'r pris bach hwn am fywyd rhydd O barti ddydd Wrth mi weld drwy dy lygad di Fi'n gweld y long a'i hwyliau gwynion ar lli. Dwi'n hoffi Bwncath oherwydd maen nhw'n uh, just catchy ac yn apelio at, um, at y glust, really. Mae'r cerddoriaeth yn llifo a mae'r alaw yn uh, neis yn bob un cân i ddweud gwir. Mae'n rili chilled, unigryw, gwahanol i bob dim arall yn y sîn Gymraeg. Mae'n swnio'n Gymreig yndi? Mae jyst y music, geiriau, bob dim amdano fo. Mae fatha, neu chdi yn falch o gael y sîn roc Gymraeg. Fatha Bryn Fôn newydd bron iawn, fatha oedd Bryn Fôn hefo geiriau jyst yn neu' chi feddwl am pethe, a dwi'n meddwl bod Bwncath yn neu' hynna ond yn y genhedlaeth newydd ŵan. Wyt ti yn dibynnu ar dy griw Iddyn nhw ar y long yr wyt yn driw Am hyn Mae dy ddwylo ar y lliw Ac i chdi dyna'r unig ffordd i fyw. Wyt ti yn dibynnu ar dy griw Iddyn nhw ar y long yr wyt yn driw O barti ddydd Werth mi weld drwy dy lygad di Dwi'n gweld y long a'i hwyriau gwynion ar y lli Mi welai'r don y does dim rhyddid â ni. Elidir Glyn o fand Bwncath ydy'r arwr tro 'ma. Mae Ffion o Ben Llŷn 'di cael y newyddion bydd hi'n canu deuawd efo'i hoff fand. A heddiw, dwi 'di trefnu sgwrs bach efo'n super fan Bwncath ni, sydd wedi dod efo'i merch, Blodwen. Helo! Da, ydych chi'n iawn? Shwmae? Rhaid i fynd. Oh, gone. Da mor sbwyl ag o'n i'n boeni allan o Wel, Ffion, wyt ti'n dod dros y sioc? Do, dwi wedi stopio crynu a crio, so mae hynna'n ddechrau dydy. O, ti'n meddwl wrth y modd yw'r ffordd ti ymateb, achos yn amlwg bod ti'n ffan mawr o, o Bwncath, a ti'n gwbod? Dwi'n teimlo bod fi'n dwyn y cyfle yma gan ryw super fan sydd o hyd yn flaen llwyfan yn sgrechan enw Elidir, ch'od fatha, ond dwi dwi fwy o ffan fatha preifat bron achos dwi jyst yn ista'n car am oriau ar ben 'yn hun. Dwi'n dreifio lot o fy ngwaith a beth yeah. bynnag anyway, ond ie, yeah, jyst gwrando ar y CDs ac yn mynd trwy a'r, a'r llenyddiaeth o'r peth fatha, mae'n hitio dy galon di'n aml iawn dydi? A ie, yeah, dwi'n aml yn cael rhyw gwrdd crai yn car, ond ie, yeah, da. Yeah. A rwan ta, lle ti'n byw ac efo pwy i ddechrau? Yn Nefyn, efo Steve a Blodwen. Ie. Yeah. Yeah, just triawd bach hapus adra. Yeah. Ni ci a dwy gath hefyd. Oes wir? Enw ci chdi? Be 'di enw'r ci? Dotty. A be 'di enw'r cathod? Lottie a Poppy. Waw, enwa da. Ma' nhw i gyd yn uh, odli. Ti'n galw un efo'r tri yn dod am ginio do. Reit odi. O, na ti. A dyn beth 'di dy waith di wedyn bob dydd? So, swyddog gofalwyr ifanc ydw i yn Cyngor Gwynedd, um, yn cefnogi gofalwyr ifanc, yn creu adnoddau newydd a o'n i'n ofalwyr ifanc edrych efo mam, efo, oh, right. efo'n brodyr a chwiorydd 'lly, so mae'n rhywbeth agos iawn at 'y nghalon i do. Mi ddaeth Ffion yn ofalwraig ifanc i'w mham pan oedd hi'n dair ar ddeg oed, oherwydd bod ei thad yn gweithio i ffwrdd yn aml. Bu farw ei mham yn 2015, ond mae'r flwyddyn dwetha 'ma hefyd wedi bod yn un anodd iddi. Dwi'm eisiau troi'n berson sydd woe is me a jyst yn cwyno ac yn tynnu sylw yn hyn a hynny, hynny, ond mae'n well siarad am pethau dwi'n meddwl, so nes i golli nain. Dwi wedi colli dau babi blwyddyn yma. Colli'n hir yw jyst yn really depressing, ond fatha wrth bob blwyddyn fel 'a, un peth ar ôl llall, a mae'n bwysig bo' chdi siarad am galar a bo' chdi siarad am bethau sy'n colli, codi lloes yn chdi 'lly. Dwi actually wedi dechrau efo therapydd hefyd, jyst, mae rhaid fi gael rhywbeth cefnogaeth, so. proffesiynol 'na hefyd. Ie. A ma' siŵr na peth gwaetha alli di neud ydi aros adra ar ben dy hun a gneud dim byd. Ymuno Côr Heli 'de 'di'r peth gora' nesh i achos mae o'n cymeradwy ac hefyd dod â'r hyder yna nôl i ganu i rywun achos dwi'm yn canu fel o'n i a 'dyn mae o'n gwych cael mynd yn ôl i neud hynna 'de. Ie ie. O dwi rili edrych ymlaen at y cyfle yma 'de. Ei, a dwi edrych ymlaen i glwad ti'n canu 'fyd 'cos dwi 'di clwad ma' dderyn bach yn deud bod gen ti lais da. A hoff gân Ffion fydd yn ei berfformio efo Bwncath mewn chydig wythnosau, sef Fel Hyn 'Da Ni Fod, un o gyfansoddiadau Elidir nath ennill cystadleuaeth Cân i Gymru yn 2019. Mae Elidir wedi gwahodd fi i rywle sy'n golygu lot iddo fe, a rywle fi erioed wedi bod o'r blaen. Pan oedd yn hen a pharchus ac arian yn fy nghot. So, Aberdaron, eh? Ie, ar ôl y cyfnod pan o'n i'n coleg, o'n i'n dod yma efo Gwilym Bowen Rhys. O, ie. Dyn ni gyfarfod llwyth o bobl newydd a dod yma bob ha, tua tair bedair gwaith. A oedden ni'n uh, campio a, ag ati a oh, cool. canu a chwarae ffidil a just, dyna just music gwerin yn fan hyn 'lly. Ond creigiau Aberdaron a thonnau gwyllt y môr. Y gerdd gan Cynan o Bwllheli, uh, mae ar y wal yn fanna, um, Aberdaron. So mae hwnna'n un o'r caneuon ni. Waw! A wedyn o'n i 'di licio'r bennill gynta a wedyn nes i ffeindio'r yy... Ie. ...gerdd wedyn a yym sgwennu alaw. O neis! Efo dwi'n rhyddhau hi efo bwncath wedyn so. O lyfli! Do. Creigiau Aberdaron a thonnau gwyllt y môr. Felly, nid yn Pen Llŷn ges ti dy fagu, ond yn lle de? Yn Arfon ges i magu yn Waun Fawr tu allan i Gaernarfon. Ah reit. A symud i Llanllyfni wedyn ar Dyffryn Nantlle. Ie. Ych chi'n cofio y tro gynta nethoch chi dechre canu neu moyn canu? Fel plentyn falle ne'? Ie wel o'n i'n canu lot fel plentyn yn capal ag yn ysgol a ballu ond ond nesh i ddysgu chwarae gitâr yn dair ar ddeg a dyna pryd nesh i mewn ffordd dechra sgwennu caneuon yn iawn. Dwi'n meddwl lot ohono fo 'di bo' fi isio deud wbath a wedyn pan ti isio deud wbath mae'n un ffor o fynegi fo ydi sgwennu cân. Mm. A roed y negeseuon yn yr geiriau ydi be o'n i'n trio neud. So mae hwnna fwy o'r bwriad nag ydy'r, ie, canu mewn ffordd. Ie, yeah, wel, ife jyst cerddoriaeth ych chi'n neud fel swydd de, neu ydych chi'n neud pethau eraill hefyd? Dwi'n gweithio mewn ysgol yn Gaernarfon hefyd, fatha oh, wow. athro um, llanw dwi'n neud ar y funud. Yeah. Ond o'n i'n dysgu na am flwyddyn a o'n i'n gymorthydd yna cynt, so gen i hanes o fod yn yr ysgol yna hefyd yn Sir Huw yn Gaernarfon. Yeah. Oh, ffantastig! Wel, fi 'di clywed gan dy fan di, Ffion, yym, bod ei hoff gân yw Fel Hyn Dyn Ni Fod. O, iawn. Yym, ie, ie. Felly, dyn ni wedi, get this, uh, creu trefniant um, cerddorfa o Fel Hyn Dyn Ni Fod. Go iawn, do? Ie! Ie, beth ych chi'n meddwl am hwnna? Ma' hwnna'n ffantastig. Dwn i rioed 'di cael chwarae efo cerddorfa o blaen, felly fydd hwnna'n oh, brofiad really? hollol newydd. Bydd. Dwi methu aros, dweud gwir. O, oh, brilliant! Fab! Fydd hwnna'n arbennig. Oes fel gân arall sydd yn fel, mae'r ffans, a chi fel band yn rili, rili hoffi? Wel, dwi'n meddwl un o'r eraill sydd yn uh, boblogaidd a mae pobl yn canu a ti'n clywed nhw'n canu efo ni ydi Allwedd. O, oh, yeah. gan hyfryd, ie. Yeah. O, oh, diolch yn fawr iawn. Wel, beth am i ni wneud fel duet bach o Allwedd? Ie, yeah, os ti eisiau. Ie? Ie, yeah, bendant. O, oh, fydd hwnna'n hyfryd i fi. A gallu ni mynd mewn ti fewn yn y gynnes, please? Ie, ie. Ie, na fe, brilliant. Ie. Dyma'r allwedd i fy nghalon, dyna chdi. Paid â dangos o'n i neb. Paid â sôn mod i 'di roi o i chdi. Os dyn nhw'n gofyn dydw i heb. Stedda i lawr a gwranda arna i. Mae genna i rywbeth dwi isio i ddeud. A dwi'm yn siŵr iawn be dwi'n addo mama i chdi. Dwi'm yn siŵr iawn be dwi'n neud. Nes i'm disgwyl i chdi grio, deud y gwir. Dy Mae gennai'm bwriad mynd ymhell. Ella nes i ddim esbonio'n hyn yn glir. Swn i 'di gallu neud yn well. Stedda i lawr a gwranda arna i. Gynna i rwbath dwi isio i ddweud. Does gen ti'm hawl i droi dy gefn arna i. Dim ar ôl be ti 'di neud. O, o, o. Paid â dod yn ôl i weld y llanast dwi 'di neud. O, Mae pawb yn gweld y gwir yn ôl eu hanes maen nhw'n dweud. Stedda i lawr a gwranda arna i. Mae genna i rwbath dwi isio ei ddeud. Sgen ti'm hawl i droi dy gefn arna i. Dim ar ôl be ti 'di neud. O, o, o. Paid â dod yn ôl i weld y llanast dwi 'di neud. O, mae pawb yn gweld y gwir yn ôl eu hanes maen nhw'n dweud. Lle cwyd dy hun o'r baw, gwel yr heulwen draw, ar ôl gwynt a glaw, drwy dy galon ffydd a ddaw. Cwyd dy hun o'r baw, gwel yr heulwen draw, ar ôl gwynt a glaw, drwy dy galon ffydd a ddaw. Cwyd dy hun o'r baw, gwel yr heulwen draw, ar ôl gwynt a glaw, drwy dy galon ffydd a ddaw. Oh, waw. Oedd hwnna'n lush! Waw, diolch yn fawr iawn. Diolch i chdi, de, diolch i Am galon. fraint, Elidir, a yn lle mor hyfryd, ife? Oedd, hyfryd. Braint i fi 'fyd. Brilliant. Nes i joio hwnna, diolch yn Na fawr. ie, ddim anghofio hwnna, yn gloi. Mae Bwncath am gael cyd-ganu efo un o'i superfans. Ond da ni 'di trefnu sypreis bach i'r band, a does gan Elidir Glyn ddim syniad. Hei! Shwmae? Ti'n iawn? Mae rhyw newyddion i ti, de. A ti'n cofio ti'n sôn bod chi'n canu yma o hyd yn eich set? Ie. Da ni wedi gallu trefnu, iawn, bod ti a Bwncath yn mynd i fod yn canu, yym, wel, i filoedd o bobl cyn un o gemau cartra tîm pêl-droed cenedlaethol Cymru. Go iawn. O! Hwnna'n... Hwnna'n... Waw, Phil! Mae Yma o Hyd gan Dafydd Iwan 'di dod yn anthem answyddogol i ffans pêl-droed Cymru, ac yn rhan o set Bwncath erbyn hyn. A mi fyddan nhw yn cael y cyfle i ddiddanu torf enfawr o gefnogwyr mewn gig arbennig yn Stadiwm y Brifddinas. A o'n i'm disgwyl hynna de, ma' raid fi ddeud. Wel, gwranda wan, na i adal ti wan de. A dyn i chdi gael mynd i ddeud wrth yr hogia de, ffonia nhw. O, mi wna i. Wey! Ma' hwnna'n ffantastig. A Chydig wythnosau wedyn, a mae hi'n ddiwrnod y gêm. A mae'n ddiwrnod mawr i Bwncath ac i fi, Rhys. Dwi'n gefnogwr pêl-droed ers yn blentyn ac yn aelod ffyddlon o'r Wal Goch, a mae 'na gêm bwysig o bêl-droed ymlaen heddi. Wel, helo bois! Chi'n iawn? Neis i weld chi gyd. Ti'n oce? Good, brilliant. Wel, croeso i Stadiwm Dinas Caerdydd. Diolch yn fawr iawn. Ie! Mae'r gêm heno yn erbyn Twrci wedi gwerthu mas. Mae e'n, ie, llawn, hollol llawn. Ond dyn ni 'di trefnu perfformiad byw i chi wneud tu fewn i'r stadiwm i tua 5,000 o cefnogwyr Cymru. O, Just, go just iawn. crowd bach yw e. A ie, fi'n methu aros i weld e yn y gynulleidfa, fydda i'n canu nerth y ben. Ond yn gynta, gawn ni to fach, falle? Ie. Ie, gweld y stadiwm? Ie, Wel, dewch 'da fi. grêt. Brilliant. Mae'n deimlad arbennig iawn cael bod yma. O'n i wedi trio dychmygu'r peth, ond mae'n hollol wahanol bod yma yn y cnawd a da ni wrth yn boddau ac yn hollol gyffrous i gael ffasiwn gyfle i gael canu cyn gêm breuddwyd yn dod yn wir mewn ffordd. 'Lly. Wel, boys, dyma'r Carlton Stand fan hyn, lle mae'r wal goch yn galw'n gartref pan maen nhw'n dod i weld Cymru'n chwarae. Mae'n cool, yndyw e? Mae'n really smart, ydy. Mae'n cool, e. Yndi. Y prif ddigwyddiad ydy'r gêm bêl-droed ei hun, de. Mae cael wneud yma o hyd ar ddiwedd y set yn mynd i fod yn brofiad anhygoel, dwi'n meddwl, achos mae pawb yn gwybod hwnna, felly fydd hwnna'n lefel arall dwi'n dwi disgwyl o gyd-ganu. Dwi bod yn dipyn o games. Ie, o ie, fi'n rhan o Wal Goch, ie. O, wyt? Ie, O, ie. Ma' cefnder fi yw Ben Davies, twel. O, ie, dyna sy'n dweud, nath i fi, do. Do. Gawn ni ffonio fo? Yeah, today, like. What are you up to? Busy. Bydd y band yn perfformio mewn cwpl o oriau. Ond tra bod nhw'n cael soundcheck, heb iddyn nhw wybod, fi di trefnu rhywun i ymuno gyda'r band nes ymlaen. Rhywun sy'n itha gyfarwydd efo'r hit i fans pêl-droed Cymru yma o hyd. Wel, ei, pwy sydd wedi dod? Helo. Bronwyn. Dafydd! Shwd wyt ti? Shwd wyt ti? Ei, neis gweld ti. Neis i gweld ti hefyd. Dere draw fan hyn, gawn ni cael chat bach. Diolch Ni yn fawr. cael diwrnod llawn heddi. Yn trio cadw surprise oddi wrth Bwncath. Wel, ie, a dwi'n surprise yn dwi? Ti yw'r surprise mawr heddi. A cyn y gêm, wrth gwrs, byddech chi'n canu dych gilydd ar y llwyfan Spirit of 58 a canu wrth yma o hyd. Pa gan arall, ife? Mae'r lle yma'n dod atgofio nôl i fi, ti'n gwbod, achos yr unig dro i fi fod 'ma o'r blaen, yn yr lle yma, oedd cerdded drwy'r lle cyn gêm Ukraine ag, a, efo police escort. Wir? A, wel, weles i'm byd Brenin tebyg. Cymru wyt ti, te? Weles i'm byd tebyg. Oedd yr derbyniad yn rhyfeddol, achos o'n i'n mynd i ganu, o'n i'n mynd fan hyn. Weles i'r dagre, twel, Dafydd, oedd e'n emosiynol, ond O'n i'n ffili stopo'r dagre. Na, fi chwaith, o'n i'n crio hefyd. A ma bobl yn dal i ddweud wrtha i. A mae'r gân yn meddwl gymaint i bobl. Mae'n meddwl lot fawr i fi, twel, Dafydd. A chi'n gwybod bod 'da fi tatŵ o'r geiriau? Ti'n gweld e? Wel, wrth gwrs. O. Er y gwaetha, pawb a phopeth. Ar fy ngos i am byth. A, da iawn. Mae rhaid i fi guddio ti nawr, Dafydd, os mae hwnna'n iawn. Wel. Gyn ni guddio da'n gilydd? Mae da fi fola mor fawr, mae'n job gael Neu, cael backs fi hefyd. Da'n gilydd e. Reit, off â ni. Off â ni. Hanner awr cyn kick-off gêm Cymru yn erbyn Twrci, a mae'r fans yn dod at ei gilydd i wrando ar Bwncath. Da ni wrth yn boddau bod yma heno yn canu i chi. Bwncath da ni, gobeithio newch chi fwynhau'r set. Hope you enjoy the set, thank you very much. A sdim syniad 'da nhw, na aelodau'r band, fod un o icons Cymru ar fin camu ar y llwyfan i joino mewn. Dwyt ti'm yn cofio Macsen, does neb yn ei nabod o. Mae 1,600 o flynyddoedd yn amser hir i'r cof. Pan aeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 383 yn gadael yn genedl gyfan a heddiw wele ni da ni yma o hyd. Da ni yma o hyd. Er y gwaetha pawb a popeth, er y gwaetha pawb a popeth, er y gwaetha pawb a popeth, da ni yma o hyd. Yw'r Macsen wedi adael ein gwlad yn un darn. A blaeniwr ger bron y gwledydd, byddwn yma hyd dydd y farn, er gwaetha pob Dic Siôn Dafydd, er gwaetha'r hen fagu a'i chriw, byddwn yma hyd diwedd amser, a bydd yr iaith Gymraeg yn fyw yma o hyd. Come on Cymru! Diolch yn fawr i Dafydd Iwan! Diolch i chi. A Bwncath! Wel, mae hynna'n surprise. Gyda'r bechgyn yn wên o glust i glust, mae gen i un sypreis bach olaf iddyn nhw cyn gadael. Diolch yn fawr. Pleser. Diolch. Cofio'r diwrnod special 'ma. A un i fi hefyd. Aelod newydd Bwncath. Come on Cymru! Brilliant. Hey, come on Cymru. Mae 'na rai wythnosau wedi mynd heibio, a heddiw mae Ffion yn cael cwrdd â'i harwr Elidir Glyn am y tro cynta'. Jyst lawr y lôn o'i chartre. Dwi ddim yn mynd i grio tro 'ma fel nes i yn ysgol, Gwynfor. Rhaid chi ato fi fan'na. Keep it together, fydda i'n iawn. Yy, mae hi. Ffion, sut yma? O, shwmae? Yma da, Rwdi, Elidir. Ti'n oce? Neis cwrdd â chdi. A chdi hefyd, a chdi hefyd. A Ffion, dyma Bronwen, li. Neis i cwrdd. Ti'n iawn? Diolch. Oh, lovely. Reit te, gawn ni gadael i chi cael chat bach? Ie. Come on, Rhys. Mwynhewch. Oce. Mwynhewch. Ti'n eistedd fan hyn, yn eistedd, wrth y bwrdd. Dyma, rwla. Ie. Ie, so, ti'n iawn lly? Dwi'n dda, dwi'n dda. Da iawn, da iawn. Mae'n neis gael cyfarfod chdi o'r diwedd, de? Ie, A, um, o'n i'n clywed uh, bod chdi'n canu dy hun fyd. Wel, o blaen o'n i'n neud am flynyddoedd sdi, canu'n priodasa bobl yn lle. Gwneud ffortiwn pryd o'n i'n ifanc sdi, ond o'n i lot mwy eitha hyderus adeg yna. Dwi'm yn gwybod pam fi ddim yn swil, dwi'n rili swil amdano peth. Ie. Dwi 'di cael cynnig ar gefn perfformiad yn Côr Heli i mynd i ganu'n lleol jyst cyn 'Dolig i ryw griw o bobl, so Neis. dwi am wneud hynna. So di'r yy côr 'di roi hyder i chdi nôl mewn ffordd Do, ella? do, a 'di dysgu fwy o ganeuon Cymraeg a ballu gwerin a petha O, so cael da. adal cadw heini ar y repertoire 'lly. Na chdi ie, sgyn ti... So be- pa fath o bethau eraill ti'n ganu pan fysa O, pan fysa chdi'n canu? Slin Ffion, mae ffrindiau fi'n haslo fi efo. Wedyn nes i ddisgyn ar lwyfan unwaith, mae'n galw fi'n I fell yn lle Adele, I O, fell. ie, ie. So ie, just karaoke queen, ie. ie. A da ni di, um, ie, penderfynu ar gan, dwi'n meddwl, be bynnag, ydy fel hyn da ni fod yn un o'r ffefrynnau gen ti. Ydy, ydy. Dwi wedi bod yn manifestio hyn yn car, ie, dwi'n canu fo bwncath yn car constantly. Go iawn, ie, ie. O'n i'n meddwl dwi wedi harfon fo'n hun efo dim, gwneud meddwl, oh, sgyn i ar lwyfan rhyw dydd, so'n clas, ond dim bod i digwydd. O, ffantastig. Ie, ie. Wel, da ni'n cael neud um, fersiwn o honna efo'n gilydd, ie? So dwi'n edrych ymlaen i gyd ganu efo chdi, de? A da ni'n mynd i fod yn neud o, fatha fersiwn cerddorfaol. Oh my God. So, efo cerddorfa, so ie. Ie, er fod Ffion yn gyfarwydd efo un o hits mwyaf Bwncath, tro 'ma, bydd hi angen dysgu fersiwn arbennig iawn o'r gân, cyn y perfformiad efo Elidir a cerddorfa. Cool. Exciting. Ie, dwi'n teimlo fatha bod fi'n nabod y gân fi inside out achos bod fi fatha un o caneuon gorau fi kind of thing, ond fatha yn 'y mhen i mae o fatha bod o'n siarad i bawb yn unigol fatha fel ti'n iawn fel wt ti. Ai dyna Ie, wel dyna ydy'r 'di o, neges? ie. Ie. Mae y neges mewn ffordd ydy, mae'r bennill gynta yn sôn am y perso y person unigol, ie. Wedyn mae'r ail bennill yn sôn am uh, grŵp o bobl, so fatha sa chdi gallu deud ni'r Cymry neu Ie, ie. pobl o unrhyw gymuned mewn ffordd, ie. A dyma'r trydydd bennill yn lefel byd eang, ie. Cos mae gymaint o bethau ti'n sgwennu yn hitio calonnau gymaint o bobl, does? Fatha. Ie. So mae'n neud chdi fel dio'm yn digwydd jyst i un person, mae'n digwydd i lot o Yndi, bobl. o dwi'n meddwl, dyna'r unig beth dwi'n gwybod dwi'n neud ar, yn yr, efo hynna ydi jyst bod fi'n trio sgwennu'n onast, ie. Ie. So, be o'n i'n feddwl oedd, os dwi'n mynd i sgwennu yn hollol onast, ac os 'di pobl ddim yn licio fo, 'na fo, dim ots. Ie, ie. Ti byth yn mynd yn nervous yn rhoid dy hun allan fel 'a? 'Cos dyna sy'n rhoi fi off canu weithia ydi bo' fi jyst yn rhoid 'yn hun o flaen bobol. Ie. Dwi dwi'n meddwl ma' 'na jyst petha fatha 's ti'n canu, peidio gorfeddwl be' ma' pobol yn feddwl 'li, a jyst bo' chdi jyst yn... Ie ie, dwi me'wl ma' 'na lot i ddeud am hynna does? Jyst canu'r gân ie. Ti'n gwbod dy hun, ma' os 'di o'n swnio'n neis i chdi, Just, dio'm yn mynd i swnio'n awful i neb arall nadi, so ti'n gwybod be dwi'n feddwl? So... Actually, yn good point. Dwi'n meddwl wedi codi'n hyder fi rhywun, so oedd o'n dweud, fatha, mwya ti'n neud o, haws fydd o, felly, a ti bobl yn mynd i droi fyny i watcha chdi, os ti bobl yn mynd i fod ffydd yna chdi anyway nadi, so, so ie, lle fyna chydig bach fwy o hyder ar ôl heddiw. Cool, diolch i chdi, dwi'n edrych ymlaen. Ie, yeah, diolch i chdi fyd. Na, mae'n bleser cael cyfarfod chdi a gen i, dwi'n meddwl gen i lot o hwyl, dwi'n meddwl. Ie. Oes na neb arall fel ni yn bod. Heddiw, mewn perfformiad unigryw, bydd uchafbwynt taith ein ffan bwncath Ffion, pan fydd hi'n cael cyd-ganu efo'i harwr Elidir Glyn, yn agos i lle gafodd o'i fagu. Excited, yndw. Dwi'n bo, jyst chydig bach yn nervous. Ond byddai'n iawn. Yndw, hollol buzzing though, mae'n class. Ie. Cael gwisgo fyny a edrych yn smart a gweld ffrindiau fi gyd yma, teulu fi yma, a canu efo Elidir a felly, so mae'n exciting iawn. Mae pawb rili dydi, fans o Bwncath ar hyn o bryd, so fydd o'n brofiad cool cael dweud bod fi wedi canu efo nhw. Rhywbeth i gofio am byth. O, mae Ffion, mae'n gymeriad ddigri a dden ni gael digon o hwyl, de. Dwi'n edrych ymlaen i gael clywed hi'n canu hwn. Profiad arbennig gobeithio. Dwi rioed 'di chwarae efo cerddorfa o blaen, dwi'n siŵr fydd hwnna'n brofiad newydd ac arbennig i fi a mae'n gân fydd yn siwtio'n dda ar gyfer heddiw dwi'n meddwl, mae 'na ddigon o emosiwn yn ei gobeithio felly fydd hynna'n cael ei amlygu efo'r gerddorfa. Cyfle i Ffion gwrdd gweddill y band am y tro cynta', fydd efo'i ar y llwyfan nes ymlaen. Hi! Dyma hi, y ddynas bwysig. Ffion. Iawn. Chi'n iawn? Iawn. Diolch. Bore dda. Dyma dy leader, wrth gwrs. A dyma Robin, a dyma Tom. Iawn. Ta, diolch. Sut wyt ti'n teimlo ta? Yndw, gynhyrfus. Ie? Yndw, dwi'n edrych ymlaen rwan so. Ie. Ie, yndw. Na, Edrych yn dacluso chdi hyn, wedyn gobeithio. O, drycha na fi. A oes tips da chi bois ar, ar gyfer perfformio dy, dy Ffion? Beth, beth fyddech chi'n rhoi fel tip falle? Paid â gorfeddwl y peth. Ie, jyst mwynhau, dwi'n meddwl. Ie. Ie, joio. Ie. Gin a tonic, so fo. Ie. O! Ie, gawn ni gadw'r tip 'na. Mwynhau y diwrnod. Ie. Edrychwch mas, fi'n siŵr mae teulu a ffrindiau'n dod heno. Pwy sydd yn dod i gyd? O, mae dad, da chydig o deulu, a dwi'n gwneud 45 o ffrindiau. O, waw! O, da. A dych chi'n edrych mlaen i perfformio dy Ffion hefyd? Fi'n siŵr bod chi. Braint mawr i chi, yndi? O, ie, o, ie! Na, Yndi, tad. Exciting. Mae'n siŵr bod o'n deimlad braf, dydy, cael perfformio efo rhywun sydd, t'mod, yn ffan go iawn. Ie. Yn union, ie. Yndi, yndi. Fi 'di'r cynta i cael neud hynna. Wel, fatha ffan, ie, canu. Ie. Ie. Chi'n lwcus bod fi boicotio stage cyn heddiw o flaen. Hynna'n horrible. Na, na, fersiwn fel un, de, efo'r, yy, sut mae'n mynd i fod hynna, efo'r yym, yy, gerddorfa a bob dim fydd o'n... Ie, dwi'n chwarae. O, ie. Arbennig, dwi'n meddwl. Ie. Oce, ie. Na, mae'n mynd i fod yn special. Exciting. Na, da iawn. Ymhen chydig oriau, mae'r gynulleidfa'n dechrau cyrraedd. Ei phartner, Steve, a'i merch Blodwen, a ffrindiau a theulu agos, gan gynnwys y person aeth ei annog i gymryd rhan. O, mae Ffion yn berson lyfli. Mae yna i pawb, mae'n gefnogol i pawb, neu bob dim i pawb a reid ei hun nola weithiau. Mae 'di colli lot o bobl a mae 'di gweithio'n galed iawn i lle mae 'di dod yn ei gwaith ac yn ei bywyd, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl neith o feddwl byd o'n i bo cyn gymaint o bobl 'di troi fyny hefyd yna iddi hi, so na fydd o'n neith o feddwl lot iddi hi ac i ni gyd hefyd. Ddim yn credu yn hi hun hanner digon. Mae gen hi ddawn, mae gen hi dalent. Um, wirioneddol, mae'r sioe yma'n mynd i wneud byd o wahaniaeth. A dwi'n meddwl bod o'n fraint amazing i cael fod yma i cael gweld ti yn datblygu yn well na fuodd hi erioed. Dwi'n gwybod bod Ffion yn gallu canu a 'di'r hyder ddim 'di bod gen i neud o ers talwm 'sdi. Dwi bod yn trio cael 'i neud o ers blynyddoedd, jyst yn gwybod bod hi dda t'bo? Mae'n superstar ni erioed, dych ch'bo', bydd o'n neis cael gweld pawb arall cael gweld faint o superstar ydy hi. Ni mor prowd ohoni hi yndydan? O, dwi'n edrych ymlaen i glywed ti'n canu a dwi'n meddwl fydd o reit emosiynol. Bydd. O, mae hynna, jyst deud hynna'n, yndi. Nawr fod pawb wedi cymryd eu seddi, gan gynnwys y gerddorfa, dyma foment fawr Ffion i wireddu breuddwyd. Canu deuawd gyda Elidir Glyn a Bwncath. Dach chi'n barod i godi'r to yma? Rhowch groeso, os gwelwch yn dda, i Elidir Glyn a Ffion! Pan oedden ni'n iau, er ein cyrffod mor fraer oedd na awydd cryf i ddyfal barhau. Rwan yn hyn, da ni'n styfnig a blin, ond er hyn yn dal i wenu'n mhob llun. A ti'n amau'n gryf fod y byd yn troi'n gynt nag o'r blaen, wrth i'th feddyliau garlamu ymlaen. Mor y frwd, mor y ddiwyd, fel mor y chwil a chi, mewn ymgais i siapio dy hun. Ond fel na wyt ti a fel yna ti fod, does na neb arall fel chdi yn bod. Wyt ti erioed wedi teimlo dan dy rwyd y rai hyn sy'n dweud na fuon ni erioed? Glywis di'r ffaith mai dim ond dy iaith sy'n wahanol, sy'n dy ddal di yn ôl, ond mae'n anodd gweld yn glir pan wyt ti dan draed, a phan mae'r ofnau yn llifo'n dy waed, i weld hwy ar dy ddwy droed dy hun, na phan ti'n plygu dy lin. Achos fel ma da ni a fel hyn da ni fod, does na neb arall fel ni yn Yn awr o bob stryd hyd at lwyfan y byd, y mae pawb yn syllu'n dawel am fyd. Ar ambell i gawr, a'i twrw sy'n fawr, maen nhw'n bygwth ysgwyd seiliau ein byd, ond na sylwais di ar y rhai ar y bobl llwyd. Gymaint sy'n ysu am byw yn y tŷ, a mor fawr yw cawr sydd yn caru gyd. Fel concrau gywilydd ei hun. O, fel ma da ni a fel hyn da ni fod, does na neb arall fel ni yn bod. Does na neb arall fel ni yn bod. Diolch am ganu rili neis. Bysig o'n. Dwi'n hollol wefrol, so. Dwi eisiau gwneud bob dydd y job. Sy'n cool, so. Diolch, massive i chi gyd, diolch. Dwi'm yn gwybod be i ddeud, oedd o'n absolutely ffantastig. Oedd fel godes ar y llwyfan a... O, oedd hi'n edrych yn beautiful ac oedd hi'n canu'n anhygoel. Oedd hi'n emosiynol iawn. Sa mam yn proud iawn yn hi. Oh, love you so much. Da iawn. Chwaer bach, dwi wedi gwatcha hi'n tyfu fyny a jyst gweld hi mo efo'r hydar i fod ar y llwyfan a bob dim. Oedd o'n amazing. Mor proud o'n i. Sori, dwi yn, dwi yn. Perfformiad ffantastig, oedd Ffion yn canu'n anhygoel chwarae teg iddi ac oedd o'n oedd o'n rhywbeth oedd pawb 'di mwynhau ar y llwyfan, swn i'n dweud, a ella gobeithio ga'i ganu efo hi eto rywbryd. Profiad bythgofiadwy. Os ddim eisiau rhywun i helpu efo backing vocals this, dwi unavailable. Yndw.